Sib tuaj yuav tom Loos Fab Npas no tej zaum pheej yig zog. Txawm koj maj mam, vim kuj twb nyob tom qhov koj mus. Koj tso li miv, cov sab pem koj li. Saib tsis caij tsheb, peb muab tsheb muab tso puag tom lub kaus peb lug saib. Cov saum koj na. Mus saib, mus saib. Tuaj mus saib, thaum ub kuv twb coj koj lug saib, tab sis ua cas vim lug no kuv Tsheb Moos Xoom nyob rau Moos Luam Npas, tsheb Vigo. Ob xwb as. Cov tom no cov Moos ib, Moos ob. Thaum ub hnov qab kom koj tuaj saib no. Lub no ne ib yam. Puab tsis nyob. Tsheb rau peb lub pem yog. Toyota Vigo Sam nyob rau Moos Xoom na no, nyob rau Moos Luam na, leej twg xub ntxais tuaj yuav. Tshuav coob na, tshuav ntau lub Vigo kawg na. Peb mus saib. Txhob hab tus ni. Kia ô tô. Sider tus ni no. Phun vij ntej tus ni. Thwb ib. Tej tus 2015 no. Lub no xwb. Kia ô tô. Tus ni khab nyaij kuaj. Mas nyaj me neeg. 2010 no. Sab hauv na. Pom peb yuav ib lub kauj ko, tom qhov chaw khuv tsheb peb yuav ib lub kauj no rhom peb lub tsheb ne. 26 phav tus no, 22 phav 14. Puab muab khu tas, puab muab khu tas cov tsheb no puab khu tas lawm. Lub zoo nkauj tas tas na yog. Koj puas nyiam lub ko yog? Lub hauv cov xim hauv zoo cas? Xim dub los? Tsis yog nrog lub tsheb lug xwb. Luam. Vigo na, leej twg xub ntxais yuav tsheb os, tuaj ntawm Moos Luam no. Puab ua cas no? Puab yuav peb tus npawb. Muab los sau kuv tus npawb. Sau koj tus no xwb. Kuv dlam tas. Yam yij zoov lub zoo no li pov. Yam yij zoov lub li koj saib Thaib lev zoo nkaus cig. Yus cig lev ib tawm no. Cov no leev li leev xwb. Tsw qab lawm xwb yog. Ob poom, koj tias Vigo tiab no. Laj qha thaj daim? Tus ni koj mem phoj vij ntej. Ka the, ka the no. Vas thi 5. Ka the, ka the nyaj kaus. Tus Revo ni ne? Revo na. Pis 2014 a? Laj qha. Mws xoom. 30 pais os. Tus ni no. 30 500 31 500 คือกัน แต่ว่าตัวหนึ่งเป็นสายเดิม ตัวหนึ่งเป็น four wheel four wheel ย้าย ถ้าก็มาใหม่ คันนี้ก็คันนี้ ถ้าก็มาใหม่ นั่นแหละ เป็นมือสอง เป็นกระเทย Revo สายเดิม Revo rau ปี ผลิต เป็นผลิตหลายปี ผลิตปี 2015 นำใส่ 16 แล้วผลิตออกมาหลายปีแล้ว ปี 2016 Revo lub cov lub rau Vigo lub cov. เป็นพวงมาลัยเดิม ก็มันเลย แล้วก็ชิ้นเราเนาะ เป็นกระเทยเนาะ นั่นแหละ แล้วเขาติดตัวนี้ใส่แล้วพวกนี้ Peb tuaj saib li no ces peb rov qab na.